Nujaleriffik Center Salon Ane Maria Bjørnimik pigineqartoq septembarip 20-ani 2019 ukiuni 25-nngortorsiorpoq. Killortilaarniarlungalu nalliuttorsiortut iserfigaakka. Taamatut naasiilaa. Killortinnera aallartitsinnagu nujalerisup nutsakka quleqqaalaarumavai. Tassa imaat naammassinerit kusanarnerusarami aamma. Ipeqannginnissaa nutsat. Nujarikkusukkuit qulitseqqaarit. Center Salonimi nujalerisuupput Ane Maria Bjørn ukiorpassuarnilu suleqataa Sika Lennert Møller. Ane Maria, pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Ukiut angusat nuanneqaat 25-ersuit. Taavalu unannguaq min trofaste. Ja. Sulisunnguaq nuannareqaara. Suu. Wow. Tunissutisiat siullersaat ullormut. Ui. Aamma nuissapput pajuttut. Naa pajuttut. Naa pajuttunnguit. Ai, pajutsittugut. Aana pajuttunnguaq, pajuttunnguaq. Uu, erngutaarannguama pajuppaannga. Aakkulluk. Qujan. Oh my God. Assut, assut. Aakkulluk, aana, savaatsi. Ikku. Qujan. Qujan. Utaqqerujorassi. Ukiunik 25-nngortorsiortut naasunik pajunneqarput. Sunaaffa Ane Mariap erngutaa taassumalu angajoqqaavi. Ane Maria oqaluttuarpoq aasaq manna juunimi erngutartaarsimalluni. Aatsaavissuaq pilluarnaqaaq nuanneq. Ilanngullugu oqaluttuaraa 1994-imi nujaleriffik ammaqqammereerlugu meerartaarniarluni Danmarkiliarsimalluni. Reagensglassimi meerartaarinikuugakku. Aallarnikuuvunga, taava Sikakkut maani sulipput. Danmarkimut pinngortikkiartornerani. Aamma qujanaqaaq Sikaqarmat tassani. Tassa ullumikkut nuannaarpunga ukiut 25 angugatsigit. Nuanneq. Ilaanikuugama. Suu. Aamma ernertaarama aamma ataata aatsiunnikuuara. Suu. Suu. Ilaqutariittulli pivugut ilumoortumik. Suu. Aqqutaata tamaat nalunngilaa. Suu. Nuanneqaaq. Kaffissutsittalu siillerpugut lagkagilu, bollillu kagillu. Taava nioqqutissaatigut 25 procenterput. Pisiassat, quliutit, kingunerutit. 1980-ikkut aallartinneranni Ane Maria nujalerisunngorniarluni ilinniartunngorsimavoq. Oqarporli siunissamini namminersortunngornissani taamanili siunnerfigereersimallugu. Illulu massakkut suliffigisartik namminersortunngorami aallartiffigisimavaa. Pisiareernikuugakkit atortussakka 81-imili. Uninngatinninnikuugakkit piareernissara aatsaat utaqqillugu. Misigisimagama aatsaat piareersimallunga aallartinnikuuvunga. Sikalu tikeriarmat. Naa, isumaqatigeriaratta. Ulapissuataaleratta. Taamani 94-imi attartorlugu aallartippara. Unaannaq. Qanna attartorfigisama inigivaat. Taamanikkut aallarteqqaaratta uunga killeqarpoq. Taava uani allaffinnguaqarluni laajareerpullu. Taamanikkut. Ukuuna isertarfeqarnikuuvoq. Una matoqqanikuuvoq. Ikani matoqarnikuulluni. Suu. Mikisunnguunikuuvoq. Taava 97-imi manna illu pisiaraara nammineq pigilerlugu. Taava pikaniineqalerluta. Qamani igaffeqarluta nerisarfipput qamaniilluni. Taamatut ingerlanikuuvugut. Massakkut qulaani igaffeqalernikuuvugut. Allisillugu 2010-mi allitipparput. Nuanneqaaq iluaallaqaaq. Anginerusunngortinneranut imaappa suliassaqarnerulerassi allisariaqarlugu? Tassa aamma taamatut, suu. Mikigami. Suu. Allisariaqarluni. Taava sulisut aamma Amerlinerulluta. Ilinniartuuteqarsinnaanngorluta. Taamani. Aani Maria ilinniartunngoreerluni Sisimiuniileqqikkami nujalerisoq namminersortoq Maria Møller praktikkerfigeqqaarsimavaa 1980-ikkullu ingerlanerannili Sika suleqatigilerpaa. Taamanikkut Mariami sulivugut, Mariap nujaleriffiutigivaa tappinnga. Taava Nuummi praktikkeqqaarnikuuvunga. Taava Mariami praktikkilerpunga taamanikkut. 81-imi. 85-imilu naammassillunga nujalerisutut. Mariami sulinikuuvunga ukiut arlallit. Ukiut 40-nnguliippatit nujalerinerup silarsuaani. Aappaaguagu suu. Ukiorpassuit. Ilumoorputit ukiorpassuit. Ukiut sukkat. Eqqaamaqqissaanngilara qanga Blok T aallartinnersoq. Sømandshjemmeeriarluni tappikunga nuunnikuugami Maria Møller. Aani Maria siullersaalluni praktikkersimassaaq tappikani 81-imi. Taamanikkut praktikkerfissaqarniarneq qanoq ippa eqqaamasatit malillugit? Ajornakusuulaarput. Kisianni uanga Nuummi iluatsitsigama maaniikkusuataarlunga. Ataatama ikiorlunga Mariamut iluatsitsissukkaminga. Qujanartumik. 89-imi Danmarkimut atuariartorlunga aallarnikuuvunga. Siullermik sanertuinnaallunga piumaffigeriarmanga akuersiinnarama. Paniga mikigaluartoq. EFG-eqqaarlunga Danmarkimiippunga ukioq ataaseq. Taamanikkut taamaappoq. Aatsaat 90-imi nujalerisuta atualerpunga. 93-imilu naammassillunga. Atuarnertaa Danmarkimi pisarpoq. Praktikkernertaa Kalaallit Nunaanni. Nujalerisuugamimmi sulinerminni atortut allarpassuit atugarigaluarlugit qiuutit atortuisa pingaarnersaraat. Uuma qiuuterparpassuit taarsernikuuagut qasserpassuunerput. Qiuutigut katersortaratsigit taamannarpassuupput ilaalu aamma allamut atortarlugit. Ikkuilligaangata qinusarpugut Danmarkimut qiuutinik. Ilaanni innarlertarami aamma ipissarnikuullutik. Taava nutaanik oqinnerugami taamaaliinnartarpugut. Oqarsinnaavit qiuutit pingaarnersaasut sakkussinni? Ilumut tassa pingaarnerpaarpaapput. Taakkoqanngikkutta killuisinnaanngilagut. Maskiinat, panersaatit. Panersaatit, manissaatit. Aamma manissaateqarami. Suu, ilumoorpoq. Flyeren. Flyeren, ja. Krøllejerni, ja, sorpassuit pigaagut. Siullermik maskiina atorlugit killuineq ajoratta, soorlu illit nutsit ilaa, naatsuararsuarnik killugaasarput. Taamanikkut kam og saks, taamatuinnaavik taamatorluinnaq killuisarnikuuvugut. Massakkut iluatangaarata maskiinami en, to, tre maalipallassinnaavagut. Tassa aamma allannguutigilaat. Sukkanarneruaa maskiinamik taamatut ilanngartupallalaarlugit? Taamaaqatigipaannarpaa kisianni soorunami ilaatigut sukkanarnerusarpoq kisianni maskiina aamma ilaanni tigusinngitsuugallattaqarneq taava imaattortarput. Ja. Iluaqaaq kisianni. Sungiussimassagut tusaarusaartarlugu. Suu, maskiina nippai, panersaatit nippai. Soorlu kisianni kingulliit saqqummertartut nipittoraluttuinnartut. Siornatigut nipaannerusaraluarami. Ukiut ingerlaneranni suliffeqarfippassuarni ineriartorneq nutaanngoriartornerlu ingerlajuarpoq. Aamma nujaleriffimmi uani. Qulligut, qulivissuagut, siullermik qulivigut nutaanngitsut allaanerupput, ukua iluarput imaallugit inisseqqaartagaannginnamik imaaliinnartaganngornikuugamik. Taavalu ozonimi aamma makku nutarternikorujussuuvugut ilaapput. Silaannarissarfiillugu. Soorunami nutaanngoriartuinnaavikkami ila makku atortut. Aamma malinnaajuaannarpugut. Nutarterilaartuaannarpugut. Assigiinngitsunik. Aamma pisattagut nutartertarpagut. Manna takiuminarsalaarlugu aamma qalipaat tassami. Assigiinngitsut atortorissaarutit pigaagut. Isertarfipput allanngornikuuvoq aamma. Taanna ikaniinnikuugami qamaniippoq. Iluallaqaaq fjernsyneqalernikuullunilu Taamanikkut taamaanngilaq. Qamutinik kaassuartakkanik atuisut sullissivimmut sumulluunniit ajornannginnerusumik isersinnaanissaat ukiuni makkunani nunatsinni isiginiarneqalersimapput. Center Salonimullu iseriaannaatikkumallugit isertarfik suliaritissimavaat. Tassa taamaalinnikuuvoq tamanna peqqutigalugu. Aqqusiornikuugatsigu qanoq aneerasaartarfik isaariaq. Atorluarneqartarpoq rullestolertunut. Qujanartumik. Iluarineqaqaaq. Kisianni WC-nnguarput suli mikivallaalaarami rullestolertunut. Aamma taanna siunissami neruttorlugu eqqarsaatiginikuuarput. Ila maaniinnermini querusuleruni. Naa, tattoqilaartarami. Ullormut qanoq amerlatigisut nuiajartittarpit? Ulapikkaangatta tassa halv timekkaarinnavittarpugut maani. Qaammatip naanerani imaluunniit koncertitoqartinniarlugu. Imaluunniit apersortittut aallartikkaangata. Aasakkullu inoqarnerpaaffiusarpoq. Misigisartakkagut maani sulinitsinni amerlalaartorujussuupput ukiuunerani sisorrakkiartut Arctic Circle Race-imi tamatigorluinnaavik maannga isertarput. Killortikkiartorlutik. Taava aamma turistit aasakkut. Ippassaq aamma misigisaqarpunga nunani allaninngaanniit katikkiartortut Sisimiut toqqarsimagaat. Taava nuliassaa uanga suliaraara. Soorlu sulliipput taamaappoq. Kalaallit nujaat qernertut allamiullu nujaat qaamasut killorlugit assigiinngissuteqartut Sika oqarpoq. Uanga qallunaat nujaanni killuigaangama tassa sukkaannaq. Ila qiviugaarmata. En, to, tre. Qaamanerit taarnerallu assigiinngillat, aat. Naamik pivara una ilaa qitullutillu pigamik kalaallit nujaat imaattuugamik. Soorlu uanga nujakka. Nuan. Suu, qituttunnguit piuminartut en, to, tre. Inuit amerlasuut nujaarunnersaqalertarnerat nujalerisut naammattuukulasarnerarpaat. Amerliartorput aamma taamaattut. Sunaana taamatut nujaarunnersaqarnermik pissutaasarunartoq? Uippakajaarneq immaqa. Imaluunniit aamma vitaminmangel. Peqquterpassuusinnaasarput. Arnat angutillu taamatut nujaarunnersaqartarpat tamarmik imaluunniit angutaanerusut? Tamarmik. Meeqqanut allaat. Nutsanut tarnutit allallu nujalerinermi atorneqartartut inuit ilaasa sapertaraat Sika oqarpoq. Sakkortuunik ilaat akuutissaat akoqaramik. Tassa kemikaliat ilaat. Inuit sapertagaat ilaasa. Suu, sapiivillugu saperpaat. Anerniluttartut tamakku, astmallit. Uanga akuutissartaqanngitsut atorusunnerugatsigit. Quliutillu, kingunerutillu, vorsillu. Inuit sapigallit amerliartuinnaramik. Kina qanoq ittunik suliaqassanersoq agguataarsinnaasarpisigit soorlu eqqarsaatigigaanni arnat Aap. passunnerulaagassat imaluunniit nujakitsut nujaajapallagassat agguataartarpisigit? Naamik, imatuunngitsoq. Kisianni apersortittuni katittussani sulisorisarput massakkut maaniikkunnaarpoq Paninnguaq. Taassuma kakkaffigisorujussuugamigit nutsat takisuut inississorlugit. Tassunga imaattortarpagut. Kakkaffigimmagit. Kisianni taava sinneri naamik. Nutsat qanoq ilusillit suliassaanerusarpat? Imutittut immaqa arnat takinerpaarsuarnik nujallit inorsinnaasakka. Ikorfalerlunga imusisarpunga. Tappavunga, tappavunga. Asserpassuaqarpugut assigiinngitsut nuannersorpassuit. Atuagaarannguani aamma ippassaq anisitsigatta isertut takusinnaasaat nunaqqatiginikuusagut mininnagit. Piffissanuku ilaqartartut ilaannikkut oqartariaqarlusi ulikkaaqqaannaavippugut ullut uku qaangiuppata aatsaat tigusinnaavatsigit, ilaanni ullorpaalunnguusinnaasarunarput. Suu, tassa taamaappoq, ulikkaaqqavataaleraangatta utaqqisorpassuanngortarput. Allattuisarpugut utaqqisunik, taava isinngitsoortoqaraangat arlaatigulluunniit putoqaleriasaaraangata sianerfiginnissinnaasarpugut. Aamma iluarisaqaat. Aamma akiligassarsititsisaratta ila soorlu. Qujanartartorujussuupput taava agguataarnerullutik suliassagut imaattortarput. Qaamanaagaangat imaluunniit akissarsiffimmi akiliisoqarsinnaalluni. Iluarineqartaqaaq. Periarfissaatittarparsi? Periarfissaatittarparput, suu. Nujaajaaneq nalinginnaasumik qanoq sivisutsigikkajuttarpa? Nujaajaaneq ataaseq. Uanga angutinut tassami halv time pajaaginnartarpakka tamaasa. Soorunami aperilaartarsimassavasi qanoq piumasaqarnersut. Tassa taamaappoq. Tamarmik piumasaqartarput. Assigiinngitsut nutsat. Kikkut qanoq nujaajartissanersut aamma ilikkartarsimassavasi? Suu, taamaappoq. Illit tassa oqarnangaluunniit aallartiinnarsinnaavakkit, taamaattoqarpoq aamma. Taamatut aasiit oqaannartarput, tassa taamatut killussuakka. Tassami aperisarpugut kimoorusunnersut ila iluarusunniassammata, iluarisaqartaratta tamatta. Taava nalunngikkaangatsigit, una uunga killortittarpoq tassa ila taava ingerlaannaq tunniuttarpagut tassunga. Taamaaliortarpugut. Nujaajartittumik oqaloqatigilaartassavasi immaqa. Immaqa ilai oqaloqatigineqarnissaminnut pisariaqartitsinngitsut ilai oqalulaarusuttut. Tassa nipaakkaangata ataqqisarpagut. Kisianni oqalukkaangata suu oqaluataartarpagut. Illartaqaagut. Nutsat naajuartillugit suliassaarunnavianngilasi? Tassa immaqa oqartungaana ippassaanik sulilluta immaqa suli uanga 60-eqassaanga suli killuillunga, illit immaqa 70-eqassaanga suli killuilluta. Utoqqaliartortut aamma inuuttakkiartoramik. Sika oqaluttuarpoq nujalerisarnermi periutsit nutaanngoriartorsimasut nutsanillu qalipatsitsisarneq atugaasorujussuanngorsimasoq. Mutinngornikuupput, arnat angutit nujaqalernikuupput, qanorluunniit nujaqaleraluaruni mutiupput. Kisianni tassa nuannersorujussuuvoq mutinut aamma malinnaaneri. Qalipaatinullu, nutsat qalipaataanut. Sisimiormiut maluginiarneqartarput sinerissamiikkaangamik nujarittartut qalipaatigiillutik. Imaluunniit Danmarkimut feriartillutik. Suliarineqartarput ilaanni nutsat qalipaativia piiaqqaariarlugu aatsaat qalleqqillugu allamik qalipaammik. Taava qalipakkunik panerseqqaartagaappat? Suu. Apeqqutigaliaasiit. Suu, panerseqqaartarput. Isugutattut suliarineqarsinnaanngillat. Qalipaat taava isersinnaanavianngilaq. Soorunami aamma qalipannikut qalipaatai piiarneqarsinnaapput. Tassa immaqa qaammarsartinnikut, akutanngornikut qalleqqissinnaasarput qalipaammik allamik. Nujalereeriaatsit allatulli ineriartortinneqarmata Center Salonip sulisui pikkorissartarnerarput. Tassa piumagutta Tuluit Nunaannut imaluunniit Europamut, kisianni taanna uagut nammineq akilissavarput. Taava aamma imaalernikuuvoq Danmarkimut kursuseriarniarutta nammineq akileqqaarlugu. Kingullerni taamaalernikuuvoq. Nunatsinnimi ingerlanneqartarpat? Tassami tusartarpugut siornatigut nunatsinni ingerlanneqartaraluartoq, kisianni una massakkut naamik, ukiuni kingullerni. Nuummiinnikuuvunga ataasiarluta, kursuseriarluta. Danmarkiliartarpugut kisianni kursuseriarluta. Nuannertaqaaq. Nassitsittarpugut ukiut tamaasa. Ukiut naallugu kursuserfissat. Ulluilu, sumilu. Utoqqaliartornitsinni qiinikkiartortaratta Sika aperaara nutsat qiinngorsimasut killorlugit allaanerusarnersut. Soorunami allaanerusarput, kisianni ataqqinarnerpaajupput kusanangaarmata. Uanga isumanna. Amerlaqaaq aamma taamaattuinnujallit. Kusanartorujorujussuusarput. Oqartarpugut, aajukua nuilaarsimapput akimasuunnguit. Santa Salonip nujalerisui ilaatigoriarlutik uuma illup avataanut suliartortarnerarput, soorlu utoqqaat angerlarsimaffiannukarlutik nujaleriartortarlutik. Aamma Kangerlussuaq suliartorfigisarnerarpaat. Piumaffigineqaraangatta tassa sianeraangata akuersisarpugut. Aamma arnanni tassami imutittut, killortittut pisariaqartitsisarami taqqamani. Qanoq sivisutigisumik taqqamaniittarpit? Ullut marluk pingasut naammappoq. Sullittakkagut amerlasoorujussuupput. Ukiuni taakkunani. Utoqqaat illualiartarpugut qaammatit tamangajaasa. Aamma isumanngaanniit. Taakku aamma nalliuttorsioqataapput. Sika oqarpoq Itilleq Sarfannguillu ornittanngikkitik nunaqarfimmiut Sisimiunukarlutik nujaajartikkiartortaramik. Qaammatip naanerani imaluunniit akissarsiffimmi aamma tikittaramik killortikkiartorlutik. Immaqa soraararaamik tikittarput. Tikilluaqqusarpagut taava. Oqarnata matuvugut. Takanna iserniaritsik. Nuannertaqaat aamma tikikkaangami tamakku. Nammineq tikittarput. Sarfannguarmiut Itillermiullu. Ornikkusuttaraluarpakka misilikkusullugu tassami. Ataasiaq misilinnikuuara ukiut taamanna qaangiupput Itillimut. Nuannisakuttoorpunga. Aani Maria Sikalu ukiut 30 sinnilaarlugit suleqatigeereersimapput nuannersorpassuarnillu aqqusaagaqartarsimallutik. Suleqatigilluartorujussuuvugut, nuanneqaaq. Aammami ukiut taamannak. Suliffigalugu nuannersorujussuuvoq. Tassa atorfik nuannarigaanni. Tunniusimagaanni. Taamaammat kimeerput immaqa aamma assigiinnermut Aani Marialu ullumanna takutippaa ukiut 30 anguiu suleqatigiilluta. Ilumut illarnerpassuit. Tassami Sika aamma uagut qulumaatsuutigisaratsigu nuannequtaa illartitsivataartarami aamma. Tassami. Nuanneqaaq. Nuannersut illarnartut aamma misigisarpagut maani soorlu nujaleriffimmiinnikuunngisaannartut nujalerisikkiartoraangamik quianavataartarput. Aakkua quliiffigilaa qulitsinniarunik ingissapput taava. Inginnatik seeqqummeriarlutik siavianut taamaalillutik qulitsinniar soorlu tamakkua ilaa illarnartut aamma eqqaamanarput. Assut illarusunnartarput. Taavalu iluamik illarsinnaanata soorunami illaleraangatta akuusarput. Illavataartarpugut. Ukiut ingerlaneranni aamma ilinniartoqartarsimapput naammassigaangamik allanut ingerlaqqittartunik. Manna ammarmalli 94-imi. Nujalerisunngornikut eqqaamasakka naapertorlugit sisamaagunarput. Sineriatsinnut ilai nuunnikuupput. Massakkut ilinniartoqanngikkallarpugut. Aamma pingasuunikuugatta taava ilinniartoqaqqissagutta manna ini mikilaarami. Tamaat tigusinaveersaarnikuugallarpugut. Massakkut naammagarput marluinnaagallarluta. Ukiuni kingullerni qanormaa, ajornarsiartornikuupput tamakku praktikkerniarnermut tunngatillugu. Nujalerisunngorniarusuttaarneq soqutigineqaqaa soorlu Sisimiormiut eqqarsaatigalugit? Soqutigineqartorujussuuvoq, arlallit praktikkerusullutik imaattortaraluarput. Kisianni tigusisinnaaneq ajoratta. Ajoraluartumik. Inikikkami taavalu. Ja. Ilinniartunngorusuttoqartaraluarpoq. Suu. Aamma suliassaqarnerulluartuugaluarutta immaqa ajussanngikkaluarpoq. Ulapiinnaavilluta pigaluarutta soqutiginersagaluarpoq. Aamma suliassat apeqqutaasaramik, uagut ukiut taamanna nujalerisoreersugut, tiguserusunnersugut, suliassagut sapinnginnatsigit suli tassa ingerlavugut marluinnaalluta ningioralu. Nuannarisimagatsigu aamma marluulluta taanna periuseq ilikkaannarlutigu. Ulapiinnaavittuugatta suli marluuvugut. Hej. Hej. Suu. Nujaleritinniarlutik inniminniiniartut oqarasuaatikkut sianertaramik Santa Salonip oqarasuaataa sianillattaartuartuuvoq. Tassa sianeruusaaginnaavittarpoq soorunami aamma qaammatip imaalinerani imaaliallattarpoq soorunami allatulli. Kisianni ajunngilaq. Ullut 14-ikkaartut malunnartarput taavalu qaammat naavaagat. Nalliuttut aallartikkaangat aamma. Juulli. Pingajoqqut Nuummalli aamma suliaqaannaavikkatta. Inuit aalajaatsut maaniittuaannartut maaniittuaannarami. Nujalerisut nikorfaannaavillutik suliuartuummata Sika aperaara nikorfalluni suliuarneq timimut qanoq sunniuttarnersoq. Apeqqutaavoq immaqa inummiit inummut timi qanoq toqqitsiginersoq. Sooq pinerpoq uanga akkuttusoorujorujussuarnik ippigisaqartarpunga. Immaqa imminut paarineq aamma taanna peqqutaasimassaaq. Vitaminitorneq. Imermik imernissaq eqqaamallugu. Imeq. Ukiut 25 ingerlaneranni ila nujakorpassuit qanormita oqimaatigisimassagaluarpat ila? Assigiinngitsorpassuit, qaqqueqernertut, qalipaatillit, imusut,